O, gari ya. Ga lu ze miram gari ne mang sta za. Parking charge le pei ta da. Lum du mang de. 15 August tang de ga. Kepit yu ta de si da za. Ke ke lo do. Lum da. Ya, Trisi. I kelum da na, gulun tau dam la le ra re ze. Alam ni. Kenu gulun tau di ku da ya. Oh, sorry. Direct, aya gu mistake da. Ke, chana kelum te ke. Ma, hu sang le nang nu. Ke, chana, kelum chu da noi. Chana kelum chu we. Hey, pe Tingwang kelum. Nang hera wang, mi zimna wang. Nang lui ga zam lui kantam peu. Nang mâ kata leine, teichibe rapeu. Tingwang peu bau, nang chu ta lei. Namai tingnai mipui ge, nang chu kelum ra ngau lube ze, a sui kesang de lei. Zai, i ne lu nei langbe za, a kibaume gu du i ne, kelak i langbe peu chang ra pei gai lau, peu gau. Zai, i kelak ibe, miramme ne chu ngau hemi meu ze, tewsia ra ka, bam zai ni du. Nang ne herei ka ze ngau ngum bam lau. Kai mre. I ne kelak i. Kakelum kelum ne tu ra mene kua. Ma te mana kakelum le mak ke. Nge peta peta mak ke. Kelum siak kam na ne. Ta da. Kechi pau rim nang pak ze. Aige zi mbri kan tim kau la de noi. Biri ne pau pon tim nei run na. Hebi lui ta ku da. Miram kiwa hazira ta te ku da da. Teka te do. Man ka teka dum ke bi. Kiji ke ra dum mai noi. Ape nang tew ka mak lo. A ke ke dum ma se do. I lo ke sam da mai ni pere ge popo i di te de su noi. Mak na tak li li pung ta tu. Kechin me le de tak te ba mang de. Teka dum ra du ngam di ta da ze. Chige ma le ma le bam sa. I se sa mo. Ting du rui de ra kare mi. To, i tapa tu du noi. Kilung ra mere mi. Wang de ne kechu ra la lu se. Aza. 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 Ko sino si aza. Kau sa. Za nai gu headphone nang dai gu le ze i. Klo du ga nang ne pi klo bi ma ke te ri se. Ngai di nai ko ne. Te da nai gu office tu long di nai ketai tai mak so nang. Sang di na te gu cho da. Apa. Chung ga na ketai ne za ngai zing ni za. Iya. Nam thak dei gum point ni pu ma ka mai kuri si. Nang ne a pei thing sia kan no da. I leusi che chi kau da ne. Ga da, nai kum de ga. Ne te mo ni da, aza pe. Sales. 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 Nku no office ke te ra ri chi. Sales. Ui, long te ni. Deba, popi mi popi wa. Chida, chida. Ama. Ta za. Achu, aza gu ta mai. A peu su lu me. Nku, nze tuk tang di ku da na. Mau da za, ati. Sorry. Pe. Ya. No ne ka bok tu dui pi ai. Ne. Kebak tu, pi pi ge gu noi. Kebak kan ra ne. Kebak ne lui suai da. Za. Pak lo bi du mak ke. Kolak lei za. Malik ngga mi the. Tak tew ka ma lau ri lei. Uze ngu pocket ke bambe, kangkrei mi pe pen lau zang. Nzi kum, da kum lui de gu he se ba. Dari se malik pari mi ne. Churang ku da se ba. Oh, churang ku ma. Churang ku da. Nai gu sam kang nua ya ning chi ta de me. Nzi kum da kum kum ze, ra te ne ba ga ga me chi la. Ra nggia gene, mâ du, ra tew ne ba ngga ngga. Leusi du, nda i, leusi chibe ria chia chi chang tha i da, mai ting a. Nang te? I lei ze nai kum de ga, nra tew ne lei ze, ga ngga le. A ki baume zimna hangsena bambe ge, i ne kelak i langbe peu da. Rangkâng lei la le. Oh. Nai kum de ga, mâ gei du chi chi bi lau da. Gimi cheu du, kap gu dai ra mak ta. Nra tew ne ra, sa tha di ze. Cheube, kilung ga bi lei ze, pemi hung peu la da. Brindaban nai Komal la ze. Chipau bi nia tew ku du. Dega, nra tew ne ra bu gu chance kacheube ze, mâ lei ga di ku du. I lei kelak ka ye i di sui. I, nchu mâ kangga ngau dau ra gap ze za. Ya nchua chi de le. Aadhaar card, Aadhaar card. Ngai ni ma. Se ma. Nai gu sai du, da mai dau ze, tingchu kori gu scheme point ne, leusi du, pei lo bi ge, che ba che kau. Chine, kau documents nang leu mi ne de. List ka la ba la de, nau ku de. Che li le ze, ka hemu ni mak le ze, nchu mai, tingchu ni le ze, ki ba ki bi ku le sua. Te de ra lo sui. Nai ting a, sai du sa na, nang agent worker bau du, dau le, dau ta la kan te da. Chine ka mui bi le su du, pak kete pa ku de. Chai su du gai ta le, haina min chop bam ta sui. Document sa sui, nang gu bank passbook, voter card, se lu ze Aadhaar card. Pau bam na dau du de. Ati, Aadhaar card ra ga rei de se ba. Iya, ndam tak te ku ya nang du, namai re, ntak te Aadhaar card ga de bam ku ya. Namai, kutum gu sa gu Aadhaar card pe kam ni ze. Tak te ku ya. Kutum gu Aadhaar card gu mei. Kun ni pung gu bam bam be. Chia sau ze, ketei nsang gu, pe gu Instagram account bam kap ni ze, ku te ku rio nang du. Ning dau lak tha ya. Miramme, village gene, town lung ta bi dege nang a, town gene, village lung wang da di bia de zau. Ga da nang gu kedeirei lung ba. Pu tum da ya. Oh, oh, oh. Ngu Aadhaar card teleu lu mi. Hala. Chipau mai mui nang achu tew ngau mai lu chai mai ge. Pa hang teleu ra kai ku du me. Thau lo me mpi tang neu de. Malik lei pam rei da ze. Thau wa ra de. Ze gei bi mi ku cha. A gu ting na ta ka me. Tew kam dai ra tha du lo. Bo, bo nu la. Gu chi lu la mei. A gu office late mpia u da. Iya. Aize zimnan tik pi zu zai rap ze mak chau. Malik le pet ta da ze. Gu chi mu ke ka tei lu mai de. A ki bau me gu du i ne, kela i lang de pe chang de pe ga lo. Pe gau.